Bonjour tout le monde, me revoilà pour une nouvelle recette. Aujourd'hui on va faire la vraie recette de la génoise, sans levure, sans beurre et sans huile. Tout ce qu'il nous faut c'est des œufs, du sucre, de la farine, pincée de sel et si vous voulez un arôme comme la vanille. Cette vidéo est bien détaillée, j'espère que vous suivez la recette jusqu'à la fin. عسلامة ومرحبا بكم في القناة. كالعادة جبت لكم وصفة جديدة. اليوم إن شاء الله باش نعملوا مع بعضنا الجينواز راهي عمرها ما تجي لا بالزيت ولا بالزبدة ولا بالخميرة. Donc on aura besoin de 5 œufs, arôme de vanille, pincée de sel, 150 g de farine et 150 g de sucre. Donc المقادير باش نستحقوا 5 عزمات، شوية arôme تاع vanille، pincée de sel، شوية ملح، وباش نستحقوا 150 غرام فرينة و150 غرام سكر. أول حاجة نبداو بها هي نفصلوا الأصفر على الأبيض، باش نبداو نركضوا الأبيض وبعد باش نزيدوا بالكعبة في الأصفر. تابعوا الفيديو لو تفهموا الطريقة وتفهموا كيفاش الجينواز تجيكم عالية. Commençons par séparer les jaunes d'œufs des blancs et on va fouetter les blancs avec une pincée de sel. ما تنساوش باش تزيدوا الملح كيف تحطوا الابيض العظم. Quand ça commence à devenir mousseux, ajoutez le sucre sur 3 fois. Entre ces 3 fois, laissez le temps pour que les graines de sucre fondent. Moi, j'ai accéléré la vidéo et j'ai coupé un peu pour que ça ne devienne pas trop lent. كما قاعدين تشوفوا وقت اللي الابيض العظم والملح ولا موسو وقتها باش نحطوا السكر على 3 مرات وبين كل مره نخليو الجرين نتاع السكر تذوب. معناتها انا لهنايا سرعت شويه في الفيديو باش ما تجيكمش طويله، اما انتم خذوا وقتكم. L'astuce pour avoir une génoise haute et bien aérée, c'est de bien fermenter le blanc en neige. Quand on aura ce résultat là, on commence à ajouter les jaunes d'œufs une par une. وقت اللي نتحصلوا على النتيجة هذه أبيض العظم متاعنا طلع بالكدا وتحسوا شدد روحه، وقتها نبداو نزيدوا في أصفر العظم بالكعبة. اجوتي l'arôme de vanille، ما تنساوش تزيدوا نكهة الفانيلا هذيك اللي باش تنحي لنا ريحة العظم. Une fois le mélange est prêt, ajoutez la farine sur 3 fois. Fouettez à la main, mais il faut faire attention pour ne pas faire tomber le mélange d'œufs. توا باش نزيدوا الفارينة متاعنا باش نزيدوها على 3 مراحل، وما بين المرحلة والمرحلة ردوا بالكم معناتها ما تقعدوش تحركوا برشا لين تطيحوا الميلانج اللي عملناه. جوست تحاولوا تدخلوا الفارينة بشوية وباليد، ما عادش باش نستعملوا الغوبو. Rassemblez votre mélange avec une maryse et en même temps mélangez de haut en bas sans casser le mélange. كما قاعدين تشوفوا بدلت الفوي وعملت avec une maryse، لميت الميلانج نتاعي الكل وكي حركت من اللوطة للفوق. Beurrez un moule de 18 cm. Il vaut mieux qu'il soit de 10 cm de hauteur. Collez votre papier cuisson et mettez votre mélange. Enfin, enfournez 35 à 40 minutes à 180 degrés. كما شفتوا المول نتاعي 18 سنتيمتر والطول نتاعو 10 سنتي، دهنته بالزبدة، حطيت البابي كويسون وتوا باش ندخلو للفور من 35 إلى 40 دقيقة على 180 درجة. Et voilà, notre génoise est déjà prête. Si vous avez bien suivi la recette, vous aurez une génoise
de 8-9 سنتيمتر. كما ريتو الجنواز نتاعنا حضرت. كان تتبعوا الغوسيت كما هي تتحصلوا على جنواز من 8 ل 9 سنتيمتر. Maintenant, il faut la laisser refroidir et de préférence la couper le lendemain. تويكا باش تخليوها تبرد ومن المستحسن انكم تقصوها من غدوة. والتزيين تزينوا كيف ما انتم تحبوا. Si vous avez aimé ma recette, merci de me faire un j'aime et de vous abonner pour une nouvelle recette. كان عجبتكم الوصفة ما تنسوش تعملوا لي جيم وتتشاركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد.